bayramı çap. Tirli gider aldın da. Kollarda boldur karışak. Azur kalın var bunda. Kördüm de konu kisin. Peki dostum sıybol. Emin yapı orda. Біздің ас үйімізде Шан мен Тараханның көбеюіне байланысты. Біздің мейрамхана бүгіннен бастап Қытай мейрамханасы деп аталатын болды. Құттықтаймын. Жұмыстарыңызға кірісе беріңіздер. Мынаны төртінші столға апарып беріңіз. Тез кірісіңіздер жұмысқа. Саламатсыз ба? Не қажет айта беріңіздер. Мынаның ішіндегі суреттерді шығарып берші. Радарым жұмыс істемей қалып. Қырық мың жүрмін қырық бет. Қазір көрсетем саған. Қаншамен жүргенім бар? Қанша? Қай суреттерді көрсетем? Бұздым деп. Міне мама? Осы машина. Қызыл машина. Осы бұздым. Тұр, тұр. Аға, не? Үйім жоқ, шама шатасырайын мен жүрді. Кет бар, не? Үйің жоқ баса, менің үйіме келіп жатасын ба? Бар, кет бар. Аға. Бар. Өзім жұмыстан шаршап кетін. Кет бар. Қызық ол. Бір далада жатқан үй бар сияқты. Кет. Мұны жерде қып қызыл ағаш бәрі. Ұрлап кетсен қайтем. Кет бар. Арманымнан уайым кешті. Менде саған тілемес бақыт ешкім аяулы. Басеке, не әнің жақсы былай, бірақ сұрайын дегеніміз айлықты қашан бересіз? Айлық? Иә, қаша-қаша шыға жүрдіңіз ғой мына айлықты. Біресе 30 мың бересіз, біресе 20 мың бересіз. Мына айлық айлық емес, бала шаға жеп кетті ғой. Жұмысымнан уайым кешті. Менде саған төлемес айлық ешкім аяулым сүйе алмас менде ешкім. Екі әбекті. Алда екі әбекті бірге болып кетті. Не отырсың ол? Не болып қалдың? Не болып қалдың? Не болып қалдың сен? Жадағы суреттер қайда? Қандай сурет? Жаман сөз жазасың, жер таппай қаласың сосын. Сен басың сима? Ә? Жаман сөзің не? Бұл деген ертең балабақша болады ғой. Ой, кезінде бізде балабақшада болдық қой, жаман сөз жазатын жер таппай қалдық қой. Балаларды қинамай ақ қазір балабақшада. Сен балабақшада болғансың ба не? Мен балабақшада болғанмын ғой кезінде. Кезінде балабақшаны да оқымаппыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Сіз Құдайға сенесіз бе? Сенемін әрине, не болып қалды? Сенесіз бе? Сенемін. Құдайдан үмітіңіз бар ма өзі? Бар. Қорқасыз ба? Қорқамын. Енді күйеуіңіз бір кішкене ішсе болды, үйден қуып жібересіз. Бекінсіңдер оны күйеуін сыйлау керек ара. Кет. Күйеуің ал. Кішке бол. Еркексің бе өзің, еркек емессің бе? Ұятың бар ма, жоқ па? Еркек ол. Тыныш тұр. Сен бала шаға неге ойламайсың, а? Алқаш, ішесіңде жүресің өмірі. Мынау неге жіберіп тұрсың, а? Өзің келмейді. Еркек емессің. Машинасы өзің. Еркек емессің. Түсініп тұрсың ба? Қарама. Алқаш, бар. Тұрмай кет. Жүйші. Құры. Ла, құрдың ба? Бар. Жүйші. Киенесің бе? Жүйсің. Жүйсің. Шық. Кет. Жүйші. Бар. Құры. Кет. Тұрс. Мен. Болсаңдаршы, қайда жүрсіңдер? Қыз тоқтай тұршы. Мен аласаңдаршы.
Bir yerdik ne oldu? Bastayız mı? Saldım, saldım. Bastam. Kettik abi canısta. Armasızlar, başka karaydın dağım yok. Başka kanal koyunlaştı, başka kanal koyunlaştı. Otan bizden tırakta görmenlerimiz. Eferde kordaklayıp, kordaklayıp, kordaktın kökesin tüye soyganda köresinde. Al bizden badalamanı, eşteki soymayak, çipsi jep kara oturuğa boladı. Bugün bizden badalamamızda, alğaşı kezesulerde kayda ötküzüge boladı. Sol jayda sizlerimin birge əngüme dükkanı kuratın bolamız. Ya bərekelde, menim kulağım kongurau desip dur. Alo, salamatsızlar mı? Salamatsızlar mı? Бүгінгі тақырып маған өте қатты ұнап отыр. Керемет, рахмет сіздерге. Мен өзім негізінен сыпайы, қарапайым, тәрбиелі, мәдениетті, сабырлы қыз ретінде алғашқы кездесуді түнгі клубта өткізген дұрыс деп ойлаймын. Біріншіден, ол жақта жарық, жылы, барлығы таныс адамдар. Ал екіншіден, мен неге біріншіден деп айтқанымды өзім әлі білмей отырмын. Рахмет сіздерге. Иә, сау болыңыз. Бізге рахмет айтудың қажеті жоқ. Біз жай ғана өз ісімізді жасап отырмыз. Ал коробка шоколад немесе коньяк беруіңізге болады. Ал біз оған қарсы емеспіз. Тағы бір қоңырау естіп тұрмын. Алло, сізді тыңдап тұрмыз. Ай, алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Мына жаңа тақырыптарым өте қатты ұнап қалды маған. Мына негіз далаға малға шықпа деген негізі. Мына менің ойымша алғашқы кездесу тыныс және адам жоқ жерде өткізгенім дұрыс деп ойлаймын. Себебі ол тек екеуіңе тиесілі қалған нәрсе де ол бар ғой менің ойымша. Мен мысалы мен өзімнің әйеліммен ең алғаш рет ауылдың клубында кездестім. Ауылда жарық пен жылу болмағандықтан клубта адам да жоқ, жан-жағымыз тыныш. Мен сол кезде әйеліме қатты ұнаған болып тұрмын ғой мен. Иә. Сол ана әйелім менен бақыттан басы айналып ана түнгі клубтың сыртынан жерге баспен қадалды ғой. Мас ғашықтықтан деп ойлаймын енді мен. Бәрекелді, рахмет. Не деген романтикалық жерлер десеңізші. Міне осындай романтикалық әңгімеден соң біз әңгімемізді осы жерден тамамдап сіздермен қоштасуға бел буып отырмыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Жай ғана келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар дейміз. Рахмет, сау болыңыздар. Болды ма? Болды. Я. Міне, желтоқсанмен былай шығасың, желтоқсанмен тура жүресің аяғына дейін, я? Сосын былайынан шығады не, Жеңіс көшесі шығады және. Одан кейін тағы жет. Жоқ, міне тағы жатыр ғой, параллельно жатыр. Я, сол. Я, содан шығасың бері қарай. Сол жерде бір дүкен бар, көрдің ба? Дүкеннен әрірек жүрсең, міне сол жерге. Я, сол жерге кеш. Жақсы. Қалай мынау сізге? Жақсы. Тағы келдім, 55 мың сұрап күліп. Саламатсыз? Не саламатсыз? Бастыққа келіп едім. Бастық? Не мәселемен? Айлық жөнінде ғой, бір ай болды әлі айлық алмағанмын. Айлық па? Бастық айтты, егер айлыққа келетін болса мен жоқ деп айтты деді. Жоқ деп айтты. Ұмтылған. Мен саған қашан айтамын, а? Бастық жоқ деген жерін ғана айтасың. Банкрот қылып бітірдім ғой мен. Бастығы жоқ болса жоқ болар. Қазір бастықтар да орында тұрмайтын болды ғой. Иә. Кейін келдер. Иә. Қалай болса, құрметті жастар, келесі әніміз осы жерде отқан, анда отқан екі қызбен және мұндағы жастардың құрметіне арналады. Қабыл алыңыздар. Тек қана сіздер үшін кеттік ендеше. Дәсем бедім, өңім бедім, айтшы маған сен жаныңда. Қалай ғана дәсем бедім, саған айтқан сарында. Жаным ау, мынаның аузын жап тұршы, өтінем саған. Не айтып жатыр ма? Дәйші, дәйші. Кешпе! Аға, айта беріңіз! Е, бауырым! Анау, үн өшеш бір деген қып! Сіздің тапсырысыңыз 4000 теңге! Не? 4000 теңге сіздің тапсырысыңыз! Жаным, өтінем! Жапты шағызды! Қаламасаңыз, тұра берсін! Ол ақша тұра ма не? Е, ақша тұрады! Өйткені бұлда өзінің бала шағасына сұрау керек, нан табу керек деген сияқты! Қаламасаңыз, тұра берсін! Саған айтқан сарымды өзім бердің. Жаным, рахмет.
İstiyor musun? Tağda agent diyor musun be? Ha? Bizden kaç yer dedi mi? Agent de oturma dedi. Uçuran agentinde. Sabah mı okumayız mı odunca seni? Okudum. Sabah mı okusun künüge yek alıp gelesin be? Ha? Ben şişenimde künüge çağırırdan mektepken jinalısıka. Uçuran agentinde. Uçurdu bana agentinde dez. Yekinşi agentte otkan künün turu tayarsın. Tünün be? Sabah mı okumar dez. Sos ne? Blokka jaza verme. Tur tayarsın. İgnorga tırcı verim turu. Jaza verme blokka. Papa ho, ay hala, şartır. Doktor! Selam. Samsa kaç lira? Ha? Samsa. Ha, 15 tenge. 15? Ha? Alsam o. Şey kaç lira? Şey? Ha? 35 tenge. 35 tenge? Aha. İki uğraşa. 50 tenge. Ha. Ha. Orun gitti mi asxanağa? Aha. Son tamamlayıp jürgen kendimdi şaşırıp gittim. Ha. Bir jağan özüm tumaurat bağırıp jürüm. Aha. Sen neге байлап алгансың? Ha. Ha, sen de tumaurat jürsün be. Ha. Jaqsı. Ana orunu görsen aytarsın. He? Bizim jürdü. Jaqsı. Samsa 60 tenge qoy. Qaydağı 15 tenge.